peb tab tom los nres rau ntawm lub hab no lawm, tab tom yuav mus noj su. Cov hluas nkauj tim tab tom saib tsheb hla kev. Nkag kiag rau lub hab no. Kuv yuav tau mus thiab na, tau caum los mus thiab na. Noj lub hab hav haib xaus. Khoom noj qhob noom. Nej los noj mov los? Npaub cov nyiaj liab peb hnub no ntau lawm. Thaij li no nej saib ntej tso. Tam sim no tau lawv cov zaub mov na. Tseem tshuav wb ob leeg tsis tau laib, nws yog xoob tas na. Xoob tas twb muab noj noj tas no lawm. Nyam xas lav ces noj npaub tag. Lug luaj ib taig lug qab los ua nws li yog sab tev os. Pob tw. Mas noj pob tw. Cov lawv ntsia nas tais nawb. Lawv kws quav nyuj kiag li os. Tab tom thaum nyuj txia kiag koj quav txawm. A li noj kiag lawm. A li xub noj kiag thaj diav lawm. Tsom saib nas noj ib lim, lawv cas tsis pom kuv tag los ua lom. Los kuv tais zaub xwb. Kuv yuav noj ib ntais thiab. Zoo siab na, hnub no ntev ntev npaub mam li ua nkauj, hnub no tuaj. Npaub liab ub liab no ntau kawg li, peb tsis yog tuaj thaij nkauj, peb tsis tuaj noj xwb. Kuj ua tsaug rau npaub tus sponsor phib xej thiab na. Los, tshuav peb plaub leeg. Los thiab na. No ces kuj yog ua tsaug tshwj xeeb rau npaub tus sponsor thiab na. Koj muab nyiaj rau npaub, npaub muab liab peb tag thiab. Ua Sua tsis mus siab na. Txhob noj los tej no. Koj saib nws xam maj khawm nthwm qhab ne, cia li mus muab a li noj a li, cia li muab. Sua peb nplais tom no na, txhob mus noj nkaus nplais. Koj hlais peb noj xwb no na. Sua tsis kam qhov zoo no npaub kiag no, Sua tseem hais ntawd ha. Koj txhob koj kuv tsav kiag rau tom koj xub ntiag ho. Peb li los ua siav siav yom. Nws twb mus hais tias xuv xuv ne. Tsis ntsw cov quav nyuj no. Nqaij twm mus ntsw quav nyuj. Nqaij nyuj ntsw quav twm. Cov niag no muaj ib hom qab khom qab dua cov no. Hais no xwb nws twb tham kiag. Kav liam, los yuav ib puas tsib caug no xwb. Peb xa peb rab diav pais tau rab mis os. Ua peb tau noj dua qab qab. Ua peb tsis tau noj dua qab. Hnub no tuaj thaij npaub nkauj peb thiaj tau noj hwj lov. Pab no txawm yog hnub no lawv tuaj los npaub ntxhi me me los lag lawv thiaj tuaj. Hais tias muab daim tod rau koj hlais koj no mas. Tus no yog tus uas nws hlais rau peb noj na. Hnub no peb sib faib tias ob niag tod siab phem, ob niag tod ib leeg noj ib tais. Ces peb plaub leeg no peb noj ib tais xwb no na, peb ev kab phaj. Qhov tiag npaub muaj nyiaj yuav tau peb leeg tais tab sis peb tso plab lawm peb tsis noj xwb. Peb saj xwb. Tus no mas ua nyuj hoom ya. Tus hlais no yog Nkauj Saa, tus tod Nkauj Sua, tus tod yog Maiv Lis. Ntawm no yog Nas Lis, ntawm no yog Npaub Thoj, tus thaij yog Nkauj Lis Hawj na. Yog leej twg xav tiv toj kuv thaij npab lees los tiv toj tau, kuv thaij npab lees los ces mus noj ho. Qhov no yog tos peb tsis tau muaj tus noj los nws txwv tias nws hlais kom tau rau mam sawv daws ib tsaug no. Tsis tau muaj tus noj, yog peb noj ntawd ces peb ka lais lawm no na. Kuj peev noj lawm yom. Tau lauj. Tso tes no. Tom no ntej. Peb ev kab phaj peb plaub leeg noj tais no. Tham mas tham li sis peb tham lus tso dag nej sawv daws mloog xwb os. Peb tom noj lawm ces peb noj no tso tsam kawg lawv muab txeeb no tas kuv tau noj. Peb lab no na. Npaub koj tias peb tej no peb kheev caij ntau tshaj no los na. Tas peb xees tawm na. A li lawv twb muaj pheem tias lawv thaij nkauj no tag lawv mus toj no mas. Wb caum lawv mus na A li. A li wb dag hais tias wb mas niam mus thaij nkauj ib hnub. Pais noj tag peb tawm mus na.